Kao što znate, juče sam vam obećala da ću vam danas pričati o tome kako negujem svoju kožu pre spavanja. Ako ste propustili taj jučerašnji video koji se odnosio na jutarnju negu, bit će tu negde, da možete to da pogledate. Standardno, mislim da je potpuno normalno da u okviru večernje nege postoji više proizvoda, jel, zato što šminkale se, ne šminkale se, razno neku štroku u toku dana prosto zalepimo na svoje lice. Prvo što ja radim, koristim micelarnu vodu. Trenutno koristim ovu Eucerinovu, to je ona koja je bila u Glam Boxu. Taman mi je pri kraju i radujem se, opet nisam stigla da odem na Eucerinovu promociju, ali sam videla kod devojaka koje su bile da je bila i micelarna, tako da baš se radujem da dobijem novu jer je ova pri kraju, nadam se da će mi stići. Sjajna micelarna, stvarno, posle Bioderme prvi put da sam našla micelarnu koja mi stvarno odgovara i apsolutno ne vidim neku razliku. Nažalost ne znam da vam kažem razliku u ceni, ali eto, obratite pažnju, ako volite Biodermu onda ćete verovatno voleti i ovaj Eucerinovu micelarnu vodu. Standardno stavim na tufer i skidam šta gde treba. Sljedeća stvar, naravno, neponovljiva Mia 2, Clarisonic aparat za čišćenje lica. Snimala sam i njemu video i to ću tu negde da vam ostavim. Poslednji put kada sam menjala četku, uzela sam ovu koja je za osetljivu i za suvu kožu, zato što mi je sad prosto osetljivija koža nego ranije. Inače sam koristila onu klasičnu i bila mi je stvarno sjajna, a kažem sad i ova mi lepo radi posao. Mislim da bi mi ona klasična možda bila pregruba u ovom trenutku. Dakle, nju gurnem pod vodu i onda na nju naprskam 2 pumpice ovog Green Line gela za umivanje. On mi je skoro gotov. Lepo radi posao. Ne mogu da kažem da je sad najbolja pena koju sam koristila u životu. Definitivno je to ona L'Oreal Sublime Fresh. Ali se bojim da nju ponovo sada kupim jer je ona namenjena kombinovoj masnoj koži. Bojim se da mi ne osluži više nego što bi trebalo. Ali mislim, ako, evo koliko imam ovo da potrošim, ako mi nešto mnogo pametno ne padne na pamet, sigurno ću se opet vratiti onoj L'Orealovoj. Dakle, vrlo važna stavka da je mokra četka i kada ovo napreskate na nju, onda prosto više peni, jel, i manje grebucka. Tako da ako ste imali situaciju da vas grebe, probajte sa tom opcijom da pokvasite četku. Onda ja koristim naizmenično 2 stvari, odnosno dugo sam koristila ovu La Rocheovu termalnu vodu, koja je fenomenalna stvar, međutim dok nisam otkrila Serozinc. O njemu je, nešto odjednom su krenule djevojke na sve strane da ga hvale i ja meni to tako nekde upalilo lampicu, međutim onda je Tanja Medić ubacila njega u neke favorite, mislim aprila recimo, i onda je bilo dobro, ok, to moram da imam. Nažalost njega još uvijek od nas nema, ja apelujem još jednom na ljude iz ove kompanije da uvezu ovaj proizvod, zaista je sjajan. Termalna voda, zvanično tonik za masnu kožu i za problematičnu kožu, ali je sjajan i za opekotine, za ona crvenilo od depilacije, za šta god. Tako da ukoliko sam recimo tog dana bila na suncu ili ako sam nešto čačkala po licu, ako imam nekakvu upalu, onda koristim njega. A ako mi je prosto onako klasičan, normalan dan, onda koristim termalnu vodu. I to iskreno govoreći, da Serozinca ima kod nas, koristila bih samo njega. Ovako ga malo, jel, ipak štedim, kažem, u nadi da će se pojaviti. Sad, ja sam ranije ove stvarčice, to termalnu vodu, koristila tako što naprskam i pustim da se osuši, pa onda nanosim dalje šta treba. Međutim, onda sam shvatila da ja kako god da operem svoje lice, ja neku štroku ostavim. Da li neki puder oko ušiju, da negde uvek bude. Tako da u stvari ja ovu termalnu vodu koristim kao neku vrstu tonika, u smislu naprskam svuda, pustim par sekundi prosto eto da to malo uhvati i onda uzmem onaj veliki tufer i pređem još jednom i uvek nađem neku štroku, nema greške. Tako da ako ste i vi tako samo prskali pa ostavljali, probajte sa tuferom i iznenadit ćete se šta ćete pronaći. Sljedeća stvar je stvar koju sam kupila vrlo nasumično. Pričala sam vam kad sam bila u Body Shopu da je bila ona akcija, kupiš za 30 €, odnosno platiš 30, nosiš za 40. Ja sam ovo kupila samo zato da bih nabila tu cifru. U pitanju je Body Shopov ovaj masažer za lice. Međutim, ja sam njega kupila i bila sam u fazonu, dobro, da li si normalna, da li tebi ovo zaista u životu treba, ali onda rekao, ajde, kad je već tu, hajde da ga i probam. I ja sam krenula to da koristim. Sutradan ujutru ustajem i gledam, što meni lepo lice. Ali ja stvarno nisam od onih ono s reklame, kao, znaš, probudim se ko nova, mnogo sam lepa i se obično probudim ko zombi. Ali prosto koža mi je bila lepa. I ne kapiram ja šta je, pošto sam kao nešto tu menjala neke stvari. Prođe drugi, prođe treći dan, ja svako večer menjam kreme da vidim da li je do toga ili šta je. Na kraju ja ukapiram u stvari da ovo sjajno radi svoj posao. Ovo se nanosi posle, znači kada potpuno očistite lice, sa ovim izmasirate lice uzduž i popreko, ovako, znači prosto vrat, onako svuda pomalo, jel? Prođete i zaista se onako malo zacrveni koža i u stvari time vi pokrećete cirkulaciju i dajete svojoj koži mogućnost da sve ono što je posle dobro date, da ona prosto usrče lakše, jel, prosto je otvorite, jel, za primanja. Tako da stvarno, evo, ne znam kad sam je došla iz Pariza, ne mogu sad da pohvatam dane, ali ima 15 dana. Ovo je jedna od stvari koju stvarno sam zaista nisam planirala, ću ovo da mi se sviđa, da će nešto mi radi, već sam mislila da ću vam reći dobro, ovo je kreten, kupio i bacit ću u đubre, ali za sad imam utisak da stvarno sjajno radi posao, iako deluje kao da je alat za molera. E, onda ide naravno moj neprežaljeni, moj omiljeni Nivea serum. Sve sam vam rekla što se moglo reći, također ću vam ostaviti link ka recenziji. I ide kremica koja izgleda ovako, a zove se, Vichy je u pitanju naravno, Idealia Skin Sleep. I za ovu kremu je nedavno bila promocija na koju ja ponovo nisam stigla. I tako da propustila sam prosto celu priču u vezi ove kreme i posle par dana su mi javili da imaju jedan primjerak za mene i poslali mi je. Ako ste kao i ja od onih ljudi što se pale na stvari koje mirišu, onda ćete pasti u nesvest u startu. Ja znam da to nije najispravniji put, ali definitivno meni ako nešto lepo miriše, onda ulazi u obzir, odnosno dolazi u obzir, ako mi smrdi, džabamo sav kvalitet na ovom svetu. Nemam ništa protiv neutralnih mirisa, ali ne podnosim da nešto mi ne miriše samo zato što je dobro. Elem, ona izgleda ovako. Roze je skroz kao što je ova bočica i miriše nenormalno dobro, na neko bobičasto voće, nešto u tom smislu. Dosta je jaka, mislim da je dobra varijanta za veče, jel ne mislim da je pametno, mislim i zove se Skin Sleep, jel tako da definitivno je večernja, mislim da ne treba koristiti ujutru i mislim da moj utisak je da je bolja za neke, za kombinovani tip kože. Mislim da ni previše baš masnoj, ni suvoj koži neće savršeno odgovarati. Mislim da će masnoj koži ostavljati onaj film, o kom ja mislim, ja ga lično ne volim, ko voli, nemam ništa protiv. Prosto gusta je, jel? I bojim se da na masnoj koži ne bi lepo se rasporedila, dok za suvu kožu ne znam da li bi bila dovoljno hidratantna i da li bi dovoljno nahranila, jer, kažem, meni odgovara. Dakle, ukoliko je vaša koža kombinovana, mislim da ova krema može super da vam prije i, kažem, ako volite lepe mirise, ovo je stvarno tako divno, onako lep voćni miris za pred spavanje. Eto, to su moji male rekonomiteti. To su stvari koje u posljednje vreme zaista redovno koristim i za koje stvarno mogu da vam kažem samo reči hvale, pa reko, ajde, nisam vam neko vreme snimala kako se ja to negujem, pa reko, ajde da podelim i to. Vidimo se, ćao!